Okay, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ thaak ni kɔn diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɣän nyimandu ni General Mary Yaŋ Dɔw Pal ala kuäär Division 20 kä social media. Cä bä raar kɛ gua̱th duŋ ti̱i̱t ma ko̱ go̱o̱rɛ jɛ wä bä yɛ ben brief, ciɛ bä yɛ ben kam update tin kɔn ci tuɔɔk kɛ rɛy warɛ nan kä kɔn kɛnɛ pek ruɔ̱n waŋ ɛmɛ kɛ ti kɔ̱kiɛn ti bä luɔc jɔw kä ti canɛ lat thiaak. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a ka̱n wä rɛy ruacni kɔn bä ruac thi̱n ala ɣöö jiɛ wä yiëë ɣöö ma lec cä lec. Dee bä raar ni kɛ gua̱a̱th wä run kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Africa, but ŋän tɛkɛ appointment ti cä tuɔɔk ni pan. Go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ today yɛn nɛy ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Tɛkɛ appointment ti cä tuɔɔk ni pan ti la wa ben bä wä ben kä wäär rɛy jiɔk kä nɛmɛ wä ni kä on Saturday. Bä la bä raar late. So kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö na palä ɣä kä bä luny raar täämɛ. Ɣän bä ruac kä ti kɔn bä ruac thi̱n, bä ruac kä tin lat kɛ ja̱a̱ŋ rɛy dhɔaaran. Bä ruac kɛ kui̱ bo̱r cäär ɛ canɛ lat thia̱a̱ŋ. Kä bä ruac bä kɛ kui̱ contribution dan lät kɔn kä social media ko̱ te ciöt bä cual. So ba ku tuɔɔk nɛ ba tuɔɔk kɛ tin kɔn lat kɛ ba tuɔɔk kɛ duɔ̱n bo̱r cäär. Ma wä run kɛ run waŋ kä ŋäk kɛ thaa mi ciek kɛ thaa 3. Kuɛ la thaa, I think ɛ thaa mi ciek kɛ thaa 6 ciɛ thaa 7. Ɛ thaa 7 kä Africa. Ca ŋä yɔt kä nɛ kɔn ciek kɛ mɛ ca lar yɛ thiaŋ. Thiaŋ ɛ ba raar kɛ duɔ̱n bo̱r cäär cɛ jiök gɔaa wä tɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Ti ca ŋä no̱ŋ thok kɛ kɛn ɛn ɣöö bo̱r cäär cɛ luny te dädan. Nɛy da̱ŋ ŋuan ɛ tɔ̱ ca lar yɛ ɣöö cikɛ ji̱ kumɛ kɛ nɛ kɔn tin kɔn la no̱ŋ kɛ thuk kɛn. Kä nɛy ti ti kuec kä kayɛ kɛn. And yes, tɛkɛ ti bä luɔc jɔw kä ti kɔn i̱ cia nɛn kä social media. Kä ti bä lar yɛ bä kɛ ɣöö mëë ca lat panɛ nɛ kɔn. Kɛnɛ mi nanɛ ciɛ ci rɔ lat. Cätkɛ mäth. Tɛkɛ mi ci rɔ dɛ bä lat tin däär. Lakin ŋän ca bi cuɔp, ŋän ca dual kɛ social media tɛmɛ. Cä dual kɛ social media kɔ tin diaal kɔn tin ku kɔn kɛ la lat information diaal kɔn ku kɔn la lat kɛ kɛn kɔn kɔ la wa lat ɛ kɛn. Tɛkɛ ti ba la nɔth kɛ ti ba lat kɛ mar mari. Bi liɛŋ ɛ gɔaa mi ji̱ nuɔɔr kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɔn. Mëë ci rɔ la lat thiaŋ kä nɛ kɔn ciɛ rɔ yɛ ca lat ɛ gaat kɔn da̱ŋ ŋuan tɛ kɔn ciɛ kumɛ dan ɛmɛ ku report. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ. Ciɛ jiö ciɛ kumɛ dan no̱o̱ŋ jɛ mɛ duŋdɛ ɣöö nɛy tɛ kɔn ɛ ci ben. Kɛ nɛy ti ni mëë dan ɛ kua̱l lat tuɔɔk ka̱n kayɛ mëë kayɛ raan. Mëë ci rɔ la lat jɛ nɛn nɛ. Jɛn kä on Saturday tɛkɛ mi ci rɔ dee lat kä bo̱r cäär. Bo̱r cäär ca dee naŋ a kɛn ni kä on Saturday. Mëë ya dee naŋ a kɛn kä on Saturday nɛy tëë kɔn dee ca la̱th gua̱thni diaal tɔ̱ kɛ kui̱ dee riey. Ciɛ mac. Jɛn cikɛ tekɛ ŋäc. And then cukɛ yiëëth kɛ kɛ cua bo̱r cäär. Arbiɛni da̱ŋ diɔ̱k tëë kɔn dee te nhiam tëë kulɛ tekɛ dee yɛ naŋ bo̱r cäär cuɛ yiëëth kɛ naath. And then cu riey yɛ danɛ tëë bo̱r cäär cin cuɛ rɔ nyɔk puɔt jɔw. Cuɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ mɛ puɔt rɔɔdɛ jɔw rɔ yɛ kual lat thiaŋ a gari. Ɛ on Saturday ɛn ɛmɔ. Ala ɣöö cu riey yɛ danɛ ku riey mɛ dee bo̱r cäär kulɛ naŋ. Jɛn cuɛ rɔɔdɛ puɔt jɔw. Mëë cɛ rɔɔdɛ puɔt jɔw. Cuɛ rɔɔdɛ nyɔk gɔ̱ŋ kam dhuaar. Dhɔr mi ca bilɛ mention. Cuɛ rɔɔdɛ gɔ̱ŋ thi̱n. Ala ɣöö cua kä lɔ juɔc kɛ nɛy tëë kɔn kä cua ria̱th da̱a̱n diɔ̱k tëë kɔn tëë jäl kɛ ŋa̱t kä cua kä lɔ käp. Ruac yɛn nanɛ ca luɔc jɔw kä ca lat ala mi jɔw mi very clear nɛ kɔn. Mëë ca kä käp ɛn nɛy kɛn thɔr biɛl da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱. Cu riey yɛn nanɛ tekɛ min kulɛ tekɛ ŋa̱t kä min te mac rɛydɛ. Cuɛ leny. Cuɛ leny kɛ nɛy tëë kɔn cuɛ luɔc jɔw cuɛ luɔc gua̱a̱r dɛ mamɔ mëë tëë thi̱n. Ala ɣöö ca lat ɣöö cuɛ rɔɔdɛ gɔ̱ŋ dup yuɛɛ. Kɛ ɣöö jɛn cikɛ dee ben kɛ car in car ala ɣöö cikɛ dee ben kɛ duɔ̱ɔ̱p pathai. Riey ca dee naŋ ciɛ mac ca dee naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p pathai kɛ on Saturday. A ruac mi ciek kɛ ɣöö nɛ cua jɛ ɣaar kä cua kä luɔc jɔw mëë ca kä luɔc jɔw cu gaari cu ŋäcni jɛ ɣöö jɛn mëë ca riey tëë kɔn tëë jäl kɛ kɛ mëë ca kɛ käp ŋi̱c kɛn ɣöö ca mac ca käp ka̱n ɛ confirm ɛ kɛn. But ci kumɛ danɛ ku yɔ̱t kä min wä run kɛ run waŋ kä ŋä ca ŋä jiɔk kɛn ɣöö ruac yɛ lat i̱ thiaŋ. Ca ɣä pɛn but ri känɛ pɛn te dädan mi luni ɣöö ruac nan cia nɛn kä social media jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ gɔaa ni ɣöö jɛn banɛ kɛ la nyän ni kä social media kä kɛn ba kä luɔc jɔw. Mi luni ɣöö kɛn nɛy tëë kɔn ka̱n kac kac kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn bä a ruac yɛ danɛ ci rɔɔdɛ lat kuëë te thi̱n. Okay, min te thi̱n jɛn ɛn tämɛ bä ku la̱r yɛ yɛn gaari. Ca ŋäc yɛ kɛn ɣöö caar ɛn an ku la caar in caar la ŋundɛ ŋa̱c wä ɛn wee min jiɛc ni dhɔr mi cɔal kɛ pathai ɛ wee ni rɛy dhuaar mi cɔal kɛ i̱ ɣac yöt ca ŋäc yɛ kɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛmɛ te thi̱n. Bä yɛ ku la lär ɛn tämɛ ɣöö puɔ̱nydɛ ɛn bo̱r cäär mi cia ku nɛn kɛ nɛn ɛn an jɛn tɛɛ kä wa̱a̱t. Ja kä wa̱a̱t ɛn tämɛ kä ruac ca lat ɛ kɛn kɛn pua̱nykiɛn ci kɛn bi naŋ kɛ caar in caar in nyɔk. Bikɛ jiɛɛn ala ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ loc jɔw kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ bekɛ kɛ mëë ka̱pkɛ ni yuacɛ kɛn. Bikɛ wäna kɛ nhiam duaar. Ala ɣöö jɛn ɛn puɔ̱nydɛ tɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛnan ɛn bee mi lo̱r riey cɛ bee kɛ caar in caar. A kɔn in ruac nan ca lat ɛ tämɛ kä min te lät. Duundɛ ɣöö kɛn bikɛ jiɛɛn kɛ jɛn car i̱ car bikɛ wä la ɣöö bikɛ jiɛɛn inɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ka̱p kɛn i̱ yuay. Wi̱c Jun a ci te rɛy duɔ̱ɔ̱p in car a ci te kä car i̱ car yɛn nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ŋuɛ̈tni. Ala gua̱th diaal in kɔn in ŋäc yɛn kɛ ciɛ jɛn bikɛ luɔc jɔw kɛ jɛ mɔ kä bikɛ jiɛɛn i̱ wäär. Mi nɛn yɛn ɛmɛ nan ca kulɛ cuŋ ɛ kɛn ala ɣöö nyuɔ̱ɔ̱k kɛn jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö jɛn ca ŋa̱c ɛ ɣöö jɛn tëëkɛ mi ci rɔ la̱t kä kɛ on Saturday. Kä ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö wi̱c Jun ja mac. Ca ŋa̱c bä i̱ ɣöö yɛn pua̱nykun ta̱a̱ nan a tekɛ kɛ la cuec nan a cuc kɛ kɛn tämɛ rɛy dhuaar. Ca ŋa̱c bä kɛn ɣöö kɛn pua̱nykiɛn thilɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ lakin la kɛn a go̱o̱r ɣöö bi kɛn nɛɛkiɛn kulɛ moc kɛ ɣöö jɛn pua̱nykiɛn bikɛ kulɛ buɔ̱m gua̱a̱n tekɛ thi̱n. Ŋa̱c kɛ tekɛ nan tekɛ kɛ tämɛ rɛy cieŋ. Bä yɛ la lär ɣöö tämɛ jɛn car mi min ca lar jɛ kä wa ba naŋ wäär kä wa̱a̱t ba naŋ ni kä yuay. Bɛ wä wäni kɛ nhiam dɔɔr la ɣöö jɛn bɛ duɔ̱ɔ̱p pa juɔ̱ɔ̱r bɛ dhɔ̱ŋ bɛ wäni kɛ nhiam dɔɔr wa tɛɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bä wä jiɛɛn kɛ jɛ kɛ nhiam dɔɔr bɛ wä pen ni ŋa̱t kä ni gat diaŋ. Ŋäc yɛn luɔtdɛ yɛn wuni diaal kɔn la jäl yɛn dɔɔr. A jɛ ruac ca lat nɔmɔ ɣöö lar gar tin kɔn te piny wuni mi. Gua̱a̱ mi lar yɛ lär ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ kuɛ a guiy ɣöö jɛn ni jɛn ba naŋ ni jɛ ma ca bi naŋ kɛ jɛ. A jɛn information ɛ ba ka̱m yɛ ruac mi ciek kɛ ɣöö ni pla ɣöö yɛn i̱ ti kɔn in cɔal kɛ Division 20. Ti te kä social media nɛ kɔn ka̱n kac kac ɛ kɛn. Kä puɔ̱nydɛ bɛ ŋa̱ ram ɛ bä kä yɛ cä kac ni kac ka̱n kac kac. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ nɛy tëë kɔn te ci te wä köör ka̱n report ka̱n ɛ ŋa̱l ŋun. Ka̱n ɛ ŋa̱l ka̱m kumɛ dan cu gar cu liŋ ni jɛn gua̱a̱th dan ɛ ca mäc käp ɛ kɛn cua ŋa̱c ŋa̱c a mäc diaal käp kɛl kɛ jɛn ɛ kɔrɛ. Mëë naŋ kɛ jɛ ca käp tëëkɛ mäc ti ca käp. So ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ jɛn an dee go̱r ɣöö dee lar kɔn yɛn itin kɔn ɣöö yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö jɛn an ci rɔɔdɛ lat dee mi ciek kɛ ɣöö nɔ but ŋot dee mac jaarɛ i̱ dhɔaar. Ŋot dee bo̱r cär jaarɛ i̱ dhɔaar, okay? Ŋot dee la ɣöö jaarɛ i̱ dhɔaar kɛl ɛ kɔn but tekɛ kä plan kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba naŋ ɛ kɛn. Ɣɔn bä ben kä tin kɔn ɛ lat kɛ kɛn ɛ täämɛ rɛy dhɔaar an cia tekɛ ŋäc kä cia nɛn kä social media yɛn i̱ diaal ɛ kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ kä ruac mɛ cä confirm kä cia man ɛ kɔn. Ɛn ɣöö rɛy dhɔaar an kä Walgak tɛkɛ män da̱ŋ bädäk ti ca näk thi̱n ɛ kɛn. Män ɛ tɔ̱ jɛn cikɛ män baaŋ ti jälä kɛ lɔrä kɛ män ti cɔwkiɛn tekɛ rɛy ŋa̱t kä tekɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Kɛn ca lat ɛ nɛy ti kɔn ca report ca ŋun ɛ kɛn ɛ wa kɛn ci cɔwkiɛn kɛ jiö no̱ŋ ɛ kuän. Cikɛ ruac kɛ cɔwkiɛn ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kuän ba naŋ wi̱i̱ dëëni kä Walgak ɛ kɛn ci ɣɔw tɛɛ mal kɛ ta̱a̱ nan tekɛ mi tekɛ naath ɛ tämɛ kä yuay mi ca naath ca kä puɔth ɛ kɛn kɛn dhɔr mi cɔal kɛ, kɛn dhɔr yuay kɛn ɛ pieri, sorry. Yuay kɛn ɛ pieri tämɛ cap kɛ diaal kɔn te piny cieŋ ca kä thuɔrɛ yɛ kɛn by force. Lakin a cä lɛ ruac thi̱n kɛ ɣöö kɛn ɛ la ta̱a̱ nan tekɛ kɛn tämɛ ɛ tin kɔn ɛ kual ɛ gaŋ ni rɔ̱diɛn kɛ ɣöö ca ŋäc duɔ̱ɔ̱r bɛ jɛ. Go̱rkɛ duɔ̱ɔ̱mɛ bikɛ kulɛ wä kɛ jɛ la ɣöö jɛn bi naath tin kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ. Ciɛ nɛy tin diaal kɔn in te kɛɛl kɛ naath bi naath kulɛ dual. Ca naath cakɛ bɛ kuɔt puɔ̱nydiɛn ciɛ caap cakɛ bɛ kuɔt puɔ̱nydiɛn kä dɔ̱ŋ ɛmɛni gaat. Ɣɔn mi ci rɔɔdɛ ku la̱t kä män ɛ ti kɛn cakɛ bɛ nä. Cakɛ nä nɛy ti kɔn in ci wä comply ɛn nhiam cieŋ. Ca kui̱ kɛn ɣöö kɛ mänkiɛn. Kä män kɔn liŋ in a ca nä dhɔr mi cɔal kɛ Walgak according report nan ciŋ jɛ. Ca lar ɣöö kɛn kɛ mänkiɛn. Ciek kɛ rɛydiɛn te cɔwdɛ tɛk kɛɛl kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Pla ji̱ mari nɛy da̱ŋ bärɔw ti̱ti̱ ji̱ mari kiɛn mɛ tekɛ rɛy nɛy tɔ̱tɔ̱. Ca kuan ca kä thalɛ kɛn ala wä naŋ kɛ kuan wi̱i̱ dëëni kɛ rɛy kä Walgak. And then cuɔpdiɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca kɛ cu wä nä. Kuɛlɛ mi nɛn ɛ kumɛ mi teni kɛɛl kɛ ji̱ kɛ tin kɔn te thi̱n kä kɛn nakä män nɛn kɔn te kɛɛl kɛ kɛ. A jɛn ala ɣöö mi la̱t kɛ kɛn ɛ kac. Ciɛ ɣöö jɛn ɛ nhɔakɛ ni caap ɛ kɛn. Ciɛ ɣöö jɛn ɛ nhɔakɛ ni caap ɛ kɛn ɣöö bikɛ ɣöö te kɛɛl kɛ caap. Lakin kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi ba kulɛ jiäkni naath ɛ kɛn ba lar ci community cɛ luny jɛ kɛ ɣöö kɛn ni kɛn ɛ la̱t kɛn ɛ mal. Thilɛ mal mi dee la̱t kɛ cua̱th kɛ dhɔr. Thilɛ mal mi dee la̱t ɛ kɛn kä nakä naath kɛ ɣöö kɛn but kɛ mi nakä naath ɛ kɛn ni ciaŋ ɛ tämɛ rɛy cieŋ. Nɛy diaal in kɔn tin cɔal kɛ di̱t tin kɔn in ti ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ pɛl in ɣöö i̱ ca dhɔaar mɛ ka thi̱n la ran cua bäk cieŋ. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö i̱ ɛ kumɛ no̱o̱ŋ ni mal ɛ puc. Lakin ri̱w nɛn ti ŋuan ɛ kɛn special dhɔr mi cɔal kɛ dhɔr gan dhɔr cieny ɛ biɛl. Nakä na thi̱n. Nakä na thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ täämɛ ruac ɛmɛ ba lar ɛ yɛn nɛy ti kɔn in te rɛy dhuaar ciɛ nɛy ti kɔn in te piny cieŋ ɛ ɣöö kumɛ nan ciɛ kumɛ dun. Nɛy ti kɔn in ca nä te cɔwkiɛn kɛɛl ɛ kä kä jɛn ca ciek kɛl cɔwdɛ ja̱a̱n yɛn gua̱nan kä ca nä. Män da̱ŋ bärɔw ti ji̱ marädiɛn ca lar kɛ ji̱ marikiɛn but ka̱n kɛ ŋa̱c ɛ ɣöö kɛ gan manikiɛn ciɛ kɛ cä cäŋkiɛn ciɛ kɛ ŋa̱nikiɛn but ca lar kɛ ji̱ marikiɛn. Ca kɛ bɛ nääkɛn. Ɛn nɔmɔ cu jɛ lɛ ga̱a̱c gua̱n ɛn ti thi̱n kä biɛ guiy ɣöö jɛn puɔ̱ny ni i̱ kumɛ nɔmɔ lätdɛ thuɔ̱k ti diaal kɔn lätdɛ. Ɛ kac kä ruaadɛ. Ɣɔn min kuɛ go̱rɛ ɣöö bɛ ku lät kä yɛ jɛ mɛn yɛ lɔw kä go̱rɛ jɛ ɣöö bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa. Min go̱o̱rɛ bɛ lät kä yɛ jɛ nɛn ɛn tämɛ la ɣöö dhɔr mi cɔal kɛ ɛ kuɛ tɛm ni kä Walgak. Ɛ kuɛ tɛm ni kä Walgak ɛ wäni ni dhɔr mi cɔal kɛ Padɔɔy. Kɛn pa̱nykiɛn ca cua̱th ɛ kɛn. Kɛ ri̱thɔn mi lar kä jɛ kɛn ɛ ɣöö go̱r kä jɛ ba yɛ da̱a̱k. Yɛ lɔw go̱r kä jɛ ɣöö jɛn ba yɛ da̱a̱k. Nɛmɛ lath jɛ wi̱i̱dun ɛ gɔaa gɔaa lɔ̱ŋ ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn duɔ̱p kɛn lät ɛn tämɛ go̱rɛ jɛ yɛn bia nyieeny kärɔɔdun. Kɛ ɣöö yɛn dee yɛn ɛ car dee wee kä ɛŋu mɛ pal kɛ ni dhɔr ciënda, ɛŋu mɛ pal kɛ ni wi̱ni. Ɛn tämɛ rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West kɛnɛ dhɔr mi kɛnɛ Nyirol County kɛn dhɔr kɔn cuath kɛ. Ɛn dhɔr ciënda mɛ ciɛ wee jɛn puɔ̱nydɛ ca jɛ cuäth kɛn kä ciɛ wee maar kɛ kɛ ji̱kɛ. Ciɛ wee maar kɛ kɛ ji̱kɛ. A duɔ̱ɔ̱m mi go̱r kɛn ɣöö yɛn puɔ̱nykun bia rɔ näk kärɔ kä go̱r kɛn ɣöö jɛn ba yɛ kulɛ ruɛt däär kɛ ɣöö kɛn bi wul te duɔ̱ɔ̱m mi cuɔth käraar. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö kɛn ta̱a̱ nɛn te kɛn ta̱a̱ pa̱ny ja̱l yɛn bɛ buɔ̱m kä jɛn bikɛ cuɔth raar di, lakin go̱rkɛ jɛ ɣöö ba lät kä yɛn. A jɛn kulɛ tekɛ wur mi cɔal kɛ Gatkuɔr Gatluak tämɛ te rɔy thokdanɛ ca kuän ca nööŋ. Ɛn kuän ɛnan ɛ nööŋ kɛ kɛn ciɛ kuän mi cuɔm ɛ wäni kä. Ɛ kuän mi nööŋ kɛ di pel kɛ di̱t rɛy kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn ba rɔ kulɛ ba gaŋ kɛ di̱t. Ɛ wee jɛn mi wä yɛn ɣöö wä yɛn gaat ba muɔɔrikun kɛ guurikun ba kɛ la nhiam. Muɔɔrikun kɛ guurikun ba kɛ la nhiam, mi wa kɛ wä la nhiam. Yɛn cia na bi lɛ duɔ̱c mac. A jɛn min ca lat ɛ kɛn ɛn ɛmɔ. La̱rä yɛn diaal lär ɣöö yɛn la wa ci mi märä wi̱i̱dun. Ɛ dhɔr mi cɔal kɛ Pieri kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Yuay min pen kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn ni bakɛ pua̱t, ba cua̱th. Ɛ jɛn reason mi ciek kɛ ɣöö na. Ciek kɛ tin diaal kɔn ɛ ci ku thuŋ bɛ raar thun gankun tin kɔn in ca ha̱a̱c a kɛn. Tin diaal kɔn in lat kɛ tämɛ nɛy ti kɔn ruac kä social media palä ti̱i̱nikun piny. Lakin nɛy ti kɔn in te cäŋ kɛn diaal kɛɛliw kɛ kɛɛl ŋa̱ckɛ mi lat kɛ kɛn. Duŋdɛ ɣöö yɛn community riɛk mi cɛ ben ala ɣöö cɛ ben a di̱t inɔnɔ ca na ci na rɔ diɛn la ben. Nɛy tin kɔn ca käp ɛ kɛn cikɛ nɛy tin nhɔakɛ ni mi la̱t kɛ kɛn tiɛtdɛ min ca lat ɛ cië di̱i̱t nan. Cië di̱i̱t nan ca jek kɛ duɔ̱p ɛ wur mi cɔal kɛ Gäräŋ Teny kɛnɛ Gäräŋ a Teny. Kɛnɛ wur nan ɛ kualɛ cɔl i̱ Puɔl Naŋ. Di̱t nan ɛ cɛ kɛt, cɛ kɛt, di̱t nan ɛ cɛ kɛt mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r mi ŋäc ji̱ jɛn di̱t nan. Nɛy ti kɔn ca kä ciöl Kuoth kä jɛn jäl kɛ kɛ laŋ. An mi wä thaakdiɛn mi wee wä pɛn thi̱n kɛ ɣöö ti diaal gɔwni thaakdɛ ɣöö ci thaak kä duɔ̱ɔ̱r cɛ pɛn thi̱n. Mi wä thaakdiɛn mi wee wä pɛn thi̱n ce̱tkɛ min cɛ rɔɔdɛ ku thuŋ tuɔɔk gua̱n diaal kɔn cɛ rɔ tuɔɔk thi̱n. Thilɛ ram bi ka̱c raar. Di̱t nan ca kɛt ɛ ciën di̱t nan yɛn i̱ diaal kɔn kui̱ yɛn ɛ di̱t nan mi ruac, di̱t nan kɛtdɛ. Mi laarä ni jɛ wä nɛnɛ a lia̱a̱ ku ŋuɔ̱ɔ̱r wä nɛmɛ ci run te ŋuɔ̱ɔ̱k i̱ lia̱a̱ yiër run te ŋuɔ̱ɔ̱k i̱ lia̱a̱ nyɔy kɛ nɔwɛ. Riɛm mi di̱i̱t cɛ ben kä kɔ ciɛ riɛk gan Israel rik te ŋuɔ̱ɔ̱k i̱ kɛ rul Ijip. Kuäär ŋun ca ben naŋ i̱ kɛ raar kɔn ca kɔ riaw ri wa nhiam kä wa jɔk jal kɔ thil yieen amama. Di̱t ɛmɔ jɛn mi ci wä ŋäc i̱ jɛ ji̱ ram nɛn ŋäc i̱ di̱t ɛmɔ. Di̱t ɛmɔ min kädɛ jɛ gua̱th ɛnɛn ca go̱l thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ mi te nyuur ɛ piny thi̱n. Jɛn puɔ̱nydɛ bia ŋa̱c ɛ gɔaa wä nɛy ti kɔn jäl kɛ kɛ lam. So ŋä la̱r ni yɛ lär ɛ ɣöö jɛn yɛ lɔw ɛ yɛ ca luäŋ kɛ mä ba yɛ da̱a̱k. Ɛ yɛ ca dääk dhɔr ciɛn da̱a̱k mi pal kɛ jɛ ɣöö jäl kɛ kɛɛl kɛ Gatkuɔr Gatluak, jäl kɛ kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn kɔn la gaat ciɛn da̱a̱k ciek kɛ mëë cɔal i̱ ma wi̱c yöör, jäl kɛ kɛɛl kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ ŋa kɛ nɛy tin diaal kɔn cikɛ nɛɛ kɔn cikɛ ciɛn da̱a̱k kɔn. Okay. Cikɛ ciɛn da̱a̱k kɔn kɛ nɛy ti pɛl kɛ ni ŋa̱t kä kɛn pɛl kɛ ni naath ɛ kɛn kɛ go̱n a ba yɛ da̱a̱k. Yɛn nɛy tin kɔn la thukkun la ka bär kɛ min cia nɛn. Nɛy ti kɔn tha̱a̱ŋkiɛn luäk kɛn rɔɔdiɛn kɛ yiëëkiɛn. Mäni nɛy ti kɔn wä yɛn kɛ nɛn wi̱i̱ dɛɛŋ Kuoth ɛnan cɔal kɛ Ŋundɛɛŋ ɛnan te wanɛ mɔ. Min tekɛ biɛ ɛnan ca tɔŋ thilɛ po̱w ja̱a̱n mi a thi̱n. According to our history thilɛ po̱w ja̱a̱n mi ca la̱th thi̱n gua̱a̱nan. Mi run ɣöö thilɛ ram mi dee mi wä pal thar yi̱k kä mi nan ciɛ thar bi kä mi nan. Ɛ ba ciök kɛn wä wee pi̱w nɛy diaal kɔn nɛy ti luakä ni rɔɔdiɛn kɛ nɛy ti yi pɛn kɛn ti dee gua̱n tɛɛr kä jiök ɛ kɛ ti dee latdɛ mi latdɛ. So ŋän bä yɛ la lär ɣöö yɛ ca luäk kɛ dääk yɛn nɛy tin kɔn la caap ka̱pä lɔcdun kä buɔ̱mɛ tet ta̱yɛ kɛɛl kɛ gaatkun. So nɔmɔ jɛn ca bä lat kɛ kɛn in täämɛ ɛn ɣöö go̱r kä jɛ ɣöö jɛn ba yɛ da̱a̱k kɛ ɣöö cua̱th kɛ tha̱a̱ŋ dho̱ri. Kä nak kɛ tha̱a̱ŋ nath. Nak kɛ tha̱a̱ŋ caap kä päl kɛ tha̱a̱ŋ caap. Ci jɛn ɛ kuɛ tɛm ni ni dhɔr ɛmɛ cal ɛ Wuror County wänä jɔwä päl kɛ caapkɛ. Lakin ɛ bek kä Nyirol County kɛn dhɔr mi cal kɛ Akobo West nak kɛ caapkɛ. Nɔmɔ ɛ dääk kä yɛ. Kɛn i̱ diaal kɔn thilɛ i̱ diɛn ja̱ŋ kä ciɛn da̱k i̱ diaal kɔn lakin jɛn puɔ̱nydɛ ca jiön ni a ɣöö kɛ na̱kɛ kualɛ jiön i̱ yɛ ɣöö yɛ ca dääk. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r wä dee lar yɛ mi ciek kɛ ɣöö yɛn i̱ tin kɔn te wanɛ mɛ ciɛ Division 20 kä social media. A tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn dee lar kɔn ɛn ɣöö kɛ kɛn plan ti thi̱n nɔmɔ bo̱r cäär ca ko̱dɛ kɛn kɛn time kɛn pa̱nykiɛn dee kɛ jiɛn kä cikɛ bi jiɛn kɛ car car kɛ ɣöö ca ŋa̱c min te thi̱n. Ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö ji̱ kä duɔ̱ɔ̱r ka kɔɔrɛ. Mi luni ɣöö yɛn nɛy tin kɔn te piny gua̱a̱th ɛmɔ cuarɛ yɛ nyɔk kɛ mi guic yɛn i̱ du kui̱ ma kä ruaadɛ. Kui̱ mi mëë kɔn ben kä rɛy mëë ben kä Yuay. Gua̱a̱th ɛ dan ɛ cia nɛɛkiɛn juɔc nɛy tëë kɔn ɛ bäkä pa̱tha̱a̱y. Duɔ̱ɔ̱p bɛ lɔl ɔ ben kä jɔk ɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ca lar ɛ kɛn. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ ca lar ɛ bi jiɛn kä bo̱r cäär bɛ jiɛn ɛ wäär. Bo̱r cäär bɛ jiɛn ɛ wäär yɛn nɛy tëë kɔn ɛ guic yɛn ɛ dɔ̱ŋ cɛ ka̱c raar kään ɛ ka̱c raar. Jakä wäär ɛ tämɛ lakin bɛ jiɛn ɛ wäär. Ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee lar yɛ yɛn nɛy tëë kɔn te piny ciɛ yɛn gaan maari diaal ɛ wä jɛn information te thi̱n. Wanɛ mɛ tëëkɛ wec mɛ bä län report dan ce̱tkɛ min cia complain yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Cɛ gɔaa ɣöö ba nɛy ti kɔn ɛ ka̱m kɛ yio̱w piny kɛ ɣöö security cɛ gɔaa. Nɛy ti kɔn käm kɛ kuak kɔn piny mäni gua̱th ti kɔn kap kɛ ŋuan ni thi̱n cakɛ bi lat. Duundɛ ɣöö jɛn ba na ba kä cɔl ciöt nan bä cɔl yɛn tämɛ ɛ kui̱ lat dan nan lät kɔn kä social media. Lat dan lät kɔn kä cɔl kä social media mi ji̱n nya. Bä ji̱ cɔl kä bä wä naŋ ni ciöt guut dɔ̱ŋ bi rɔɔdu wä ŋa̱c ŋäcni rɔɔdu. Run ɣöö ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱o̱rɛ ɣöö bä la̱r kɔn ti̱ti̱ di ja̱ŋ ɣöö bi nɔ rɛy kindly. Bi nɔ rɛy your brother. Bi nɔ rɛy gat yiël gua̱a̱r cuni. Ɛn ɛmɛ report ɛmɛ latdä. So nɛy ti̱ti̱ kä kɛn nɛy tin kɔn ɛ bä ciöl kɔn ɛ tämɛ kä bä la naŋ ni nya kɛnɛ guut dɔ̱ŋ. Nya kɛnɛ guut dɔ̱ŋ kɛ kui̱ kä ɣöö di kɛ kui̱ kä ɣöö bia ŋa̱c. Yɛn nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö lat ɛ lät kɔn ɛ ciɛ ɣöö kual kɔn ɛ jɛ lakin nɛ kɔn wä ŋɔak kä kɛ. Dee nɛ kɛ lath kä risk. That's why jɛn ɛnan in ca lɛl mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi wä wä bɛɛk kɛ ciek kɛ mi nɛn a lat kɛ tämɛ community ni kɔn ben bɛɛk kɛ community ni kɔn ɣöö community ciɛ ŋa. Ba jɛ a lar kɛ ciɛ Nyaŋueen ca nɛ kɔn ca guilɛ kɛn ciɛ kɛ mi bä la nɛn tämɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Tɛɛkɛ community dan kɛl mi ci ben ala wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ben. Cɛ gaa lɔɔkä cɛ kɛ guil community dan ɛmɔ jɛn bɛ ro̱l ja ki̱i̱r. Jɛn cɛ gaa lɔɔkä cɛ kɛ guil kä ciö nanɛ bä cɔl i̱ yɛ. Yɛn community in bɛ ro̱l ja ki̱i̱r bä cɔl i̱ ciö nyanikun bä tha̱a̱ŋ nyanikun bä kɛ bany dɔɔr. So bä cɔl i̱ nya ŋak, bä cɔl i̱ ji̱ nya ŋak, cɛ i̱ bä cɔl i̱ nya ŋueen ŋueen ŋak, no. Bä i̱ cɔl i̱ nya ŋak kɛ kui̱ kä ɣöö ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö mi lät kɔn ɛ social media. But ruac mi ciek kɛ ɣöö na jɛ nan ca ka̱n nɔmɔ kä jɛ decision lat nan bi lät kɛ kɔn. Kɛ kui̱ kä mi ciek ɣöö banɛ wek kɛ wä nhiam tɛkɛ ram mi nhiam mi ci ben lakin cɛ tɛkɛ community gaa jɛ a ki̱i̱r nan lar yɛ la ji̱ Lɔŋ i̱ Chuuk County. Ti ca gaa lɔɔk kä ca guilɛ kɛn kɛ riɛk nan ci tuɔɔk ca lar kɛn ɣöö kɛ kɔn gaa jɛ a rɔ kä ko̱o̱k ti la Nuɔ̱ri. A ci tɔ̱ gaa jak wurɛ mi cɔal kɛ Lo̱l Nyakiɛɛr ca lar ɛ ɣöö ro̱l ɛnan cɔal kɛ ro̱l jak ki̱i̱r. Ci gaat Nyakiɛɛr piny liɛk ciɛ ku gaat Nyakiɛɛr piny liɛk cikɛ tekɛ bi luŋ mi di̱i̱t thi̱n. Ŋuan ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ thi̱n mi luɔ̱ni ɣöö bia ŋa̱c today ɛ ɣöö jak ki̱i̱r. Jɛn puɔ̱nydɛ nɛy ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Kärɛ kɛ guic ɛ ti ciɛ Nyakiɛɛr piny liɛk kɛ ŋa̱t ɛ kä thi̱n. Ɛn yɛn thok dueer yɛn duŋ ti inan gaat Nyakiɛɛr piny liɛk. Thilɛ nɛy ti ŋuan luɔ̱ni ɣöö tha̱a̱ŋkiɛn diaal in jak ki̱i̱r kɛɛliw kɛ nɛ kɔn. Ɛn tämɛ bä ben gua̱a̱th ɛmɛ tɛkɛ nɛy ti cuɔp kɛ rɛw kɔ̱kiɛn ti ci ben gölä kɛ nɛy ti bä yɛ cɔl ni kɛ ciö nan cuɔl kɛ nɛ kɔn. Tɛkɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyaköör, Nyaköör bi rɔɔd wä ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ŋa. Nyaköör cɛ yio̱w ti kuɔ̱r cɛ kɛ ŋun. Nyaköör, thank you so much. Yio̱w ti kuɔ̱r cɛ kɛ jɔɔy. Wanɛ mɛ te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ i̱ Nyaruac. Nyaruac bi rɔɔd wä ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n ŋa. So Nyaruac cɛ yio̱w ti kuɔ̱r cɛ kɛ ŋun. So kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy da̱ŋ rɛw kɔ̱kiɛn ti ci te kä county ala duŋ Lɔŋ i̱ Chuuk County. Tin ca gaa lɔk kä ca guilɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ ca yio̱w tɔ̱tɔ̱ ca kä ŋun ɛ kɛn. So bä rɔ nyɔk kɛ mɛ ba piny gua̱a̱th ɛmɛ kä nɛy ti kɔn ɛ kulɛ ben ro̱l jak ki̱i̱r kä Lɔŋ i̱ Chuuk County. Wec inan ci ji̱k kɛ ca jɛ lar ɛ kɛn ɣöö mi lar kɛ jɛ te gaa jak rɔ kɔr ja̱a̱ni. Gat Nyakiɛɛr piny liɛk ciɛ ku gat Nyakiɛɛr piny di̱i̱ŋ. Gat Nyakiɛɛr piny liɛk a wa jälä ni kä ruaadɛ ɛ jak ki̱i̱r nɔmɔ. Mi luni ɣöö yɛn gaat Bo̱r Cäär bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci muɔɔrikun manɛ dapä ro̱l jak ki̱i̱r kä Lɔŋ i̱ Chuuk County. Jɛn cikɛ tekɛ nɛy ti ci ben tɛkɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ män ti ca rɔ̱diɛn jiɛc dhɔr mi cɔal kɛ Lɔŋ i̱ Chuuk County. So ciötdɛ nhiam, tɛkɛ ram mi cɔal kɛ Nyalul Tut. Nyalul Tut, Nyalul Tut tɛkɛ yio̱w ti kuɔ̱r. Te kɔn kɛ nyimandan mi dɔ̱diɛn, mi cɔal kɛ i̱ Nyariɛk Biey. Nyariɛk Biey tɛkɛ yio̱w ti kuɔ̱r. Te kɔn kɛ nyimandan mi dɔ̱diɛn mi cɔal kɛ, okay, te kɔn kɛ nyimandan mi cɔal kɛ Nyadɔc Jiök. Nyadɔc Jiök tɛkɛ yio̱w ti kuɔ̱r. Kä nɛy ti̱ti̱ kɛ nɛy da̱ŋ diɔ̱k tin kɔn ci ben kä Lɔŋ i̱ Chuuk County. Cikɛ ben kä Lɔŋ i̱ Chuuk County kɛ nɛy ti̱ti̱ ku da̱ŋ rɛw wäkɛ kä gaa lɔkä ti kɔn te piny. So bikɛ wä kä gaa lɔkä a kɛn kɛl ba wä kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni bi kɛl ba wä kä kuɔ̱ndiɛn. Ciɛ jɛn kɛ wä jɛn a jɛ ruac ca lat nɔmɔ. Kuɔ̱r kɛl wɛ kä Panan mi luni wä Panan gua̱a̱ ti thi̱n ɔ liŋ ŋä thi̱n ɔ ti kɛ yio̱w ti kuɔ̱r ti ca lat ɛ nɛy ti̱ti̱. Mi luni wä jɛn puɔ̱nydɛ dir nɛy cu inbox ciɛ bakɛ ji̱ wä go̱o̱r ba den yio̱w ti kuɔ̱r wä kä Panan. Ti̱ti̱ kɛ kɛ di puɔ̱n ɛn a ba lar kɔn kä ben cu nyɔk kɛ mi jiök yɛ bän wä ji̱t kɛ min cia liŋ kä gatdan ni Paul Bi. Min cia liŋ kä Paul Bi jɛn ganundɛ. Mɛn ɣöö gua̱a̱th nan te kɔn thi̱n ciɛ rɛy duël wal thär jiɛn diaal kɔn te kɔn thi̱n. Te kɔn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kɛnɛ kɔn lät kä kɔn. La̱rä yɛn diaal lär ɛ puc ɛn ɣöö jɛn. Nɛy tëë diaal tëë kɔn ɛ ca moc kɛ buɔ̱t dhɔr mi cɔal kɛ Walgak. Kɛnɛ nɛy tëë kɔn tëë ca moc kɛ buɔ̱t kä Pajut. Mëë ci ko̱r mëë cɛ rɔɔdɛ tiee ciɛ ci nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ tɛ̈r cikɛ ben rɛy dhɔaar. Ca kä kap ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn tɛkɛ gua̱a̱th mi ca kä naŋ thi̱n. Ɛn gua̱a̱th mi ca kä naŋ thi̱n ɔn täämɛ kɛ ɣöö kɔn te kɔn gua̱a̱th mi thilɛ kɔn nuur ɛ nuur jiääk kɔn. Bä yɛ jiök ɣöö yɛn nɛy tin diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Ɛn ɣöö jɛn ruac nan ca lat ɛ Paul Bi ɛ jɛn ganundɛ. Kɔn ɛ go̱rä kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek ɛnɔ yɛn pɛthɛ. Go̱rä jɛ puc ɛn ɣöö jɛn ba nuur kulɛ wä go̱o̱r mi ba rɛn ɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn ɛ kɛ rɛtkɛ. Ɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kɔn ɛ kɛ rɛtkɛ. Ciɛ ɣöö jɛn ɛ ka̱n tëë kɔn ɛ ka̱n kɛ jiɛk kɛn tëë nhiam tëë kɔn ɛ ci ben kɛ pay kɛl. But jɛn mɛn ba lar yɛ gɔaa gua̱a̱th ɛ dan ɛ jɛ kɛ kä thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th dan ɛ ca ba̱ny piny ɛ kɛn. Ɛ kɛl mi dee go̱r wä dee jɛ lar yɛn ɔ very clear wä nɛy diaal tëë kɔn ɛ ca yio̱w tɔ̱tɔ̱ ca kɛ thol ɛ kɛn. Ni wi̱i̱ni kɔn raar ɛn ŋot report yɛn ɛ bä nöŋ yɛ kɛn diaal cikɛ cop gua̱thnikiɛn ci kuän cɛ cop kä ci buɔ̱ɔ̱r ci nyiɛnkiɛn cikɛ cop. Duŋdɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ dan ɛ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n kɛ nhiam ciɛ jɛn tekɛ thi̱n täämɛ. Ɛ gua̱a̱th mɛ te kɔn thi̱n ɛn täämɛ go̱o̱rɛ nyin kɛ kä jɛn kual a jiɔni yɛ ɣöö kɔn kuanɛ continue. Te nhiam te kɔn cikɛ cop kä ji̱ buɔ̱ɔ̱rni kɔn ti te tha̱a̱ŋkiɛn te mɛ ka kä köpɛ. Kä tha̱a̱ŋkiɛn kɛ buɔ̱ɔ̱r te pan te kɔn ɛ kulɛ pay tuɔɔk ala nyin pay rɛw ti̱ti̱ kɛ ɣöö kɔn ŋäc kɔn ɛ wä can te ko̱r kɛ pay rɛw. La̱rä yɛn diaal lärä ɣöö cuarɛ jɛ diɛw ɣöö ti kɔn ɛ thol kɛ nɛɛkun ɛ ci ma ŋän ti kɔn ɛ thol kɛ nɛɛkun. Ce̱tkɛ min la ba̱a̱ raar gua̱a̱th ɛmɛ kä jiök yɛ nyin kɔn diaal ka gua̱a̱th kɛl. Ŋa̱c yɛ wei wi̱i̱ kɔn diaal tin kɔn tin te ji̱kiɛn tekɛ thul ni kä kua̱rkiɛn ɛmɛn ni ti kɔn thul privately kɛn diaal cupkɛ. Ba lar yɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɛn walɛ ɣöö liɛŋɛ jɛ gɔaa ruac mi ciek kɛ ɣöö ni lakin mëë ci na cikɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ cikɛ ɣöö thi̱n kɛ ci gua̱n tɛ̈r rɔɔdɛ thieek. Nɛ kɔn gua̱n tikɛ thi̱n ɛn täämɛ go̱rkɛ luäkdan, go̱rkɛ luäkdan ɛ kɛn kɛ nuur. Okay. Go̱rkɛ luäkdan ɛ kɛn kɛ madidɛ. Kɛ ɣöö dhɔran cɛ ji̱kɛ cɛ kɛ däk kɛ buɔth. Ti̱ti̱ kɛn banɛ kɛ lat kä social media kɛ ɣöö kɔn tini kɔn rɛy ri kä mɛ ca kɔn la̱th thi̱n ɛ kumɛ wei thil ram mi yian kɛ. Kä thil ram mi dual kɛ ɣöö jɛn bɛ ti̱ti̱ bɛ kɛ lat. Kɔn diaal ɛ kɛn kɔn community tin kɔn la duel wal gan kɔn. La̱rä yɛn diaal lärä ɣöö lat kɔn duel wal gan kɔn kɛn kuän nan cam kɛ kɛn ciɛ duer kɛ kɔn kɛ ɣöö cikɛ kɔn nakä kɛ tɔ. Cikɛ kɔn nɛy ti̱ti̱ ti kulɛ ben kɛ kɔn nɛy ti nakä ni kɔn baŋ can ni cu bä raar kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö banɛ tet kɔn mat. Yuk ɛn mi la yɛn a liŋ ɣöö luäkɛ ciɛ yuk ɛn mi cɔal ɣöö gat ciek mi ca dam ni jɛ mi thiɛ man kɛn ɛ gua̱n kä thiɛ gaat kɛ rɔmɛ. Yuk ɛn kɛ nɛy ti ciek kɛ kɔn ciek kɛ bɛ lät kɔn ɛmɛn te mi duun an ɛ luäk. Gua̱a̱th ti̱ti̱ ni rɛy wi̱i̱ni diaal nɛ mɛ cɛ di̱t. Ciɛ mi go̱r gua̱a̱th kɛl mi ji̱n cieŋ mi la cam mi yio̱w ti 10 shilling mi la cam mi kɛ tɔ̱w 5 mi ti kɛ yio̱w ti $5. Tɔ̱w yio̱w ti $2 rɛydiɛn kɛ kui̱ gan tin kɔn in tekɛ buɔ̱ɔ̱t ni kä gaŋ dɔr ki̱i̱r amäni nɛy ti kɔn ti rɛy lɔkä. Ba lar yɛ gɔaa nɛmɛ wä jɛn ca ben wi̱i̱dan ce̱tkɛ mɛ ca lar yɛ. Cä i̱ jiök gɔaa ɣöö yɛn bɛ cueny rɛy puɔ̱nydan ɛlɔ̱ŋ kä kɛ gua̱a̱th mɛ benä. Jɛn bɛ gɔaa ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn go̱r ɣöö ba lar yɛ ɛ ɣöö jɛn min bia liŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl. Community nan ci ben kɛ yio̱o̱kɛ cɛ ben kɛ yio̱w ti 200 gaa lɔɔkä ca yɛ guil kɛ yio̱w ti 200. Ɛ community Loŋocuk County. Loŋocuk County ro̱l jak ki̱i̱r ala jak in di̱i̱t. Wecdan in gɔaa kɔn ciɛ nyan nuɔ̱ɔ̱r wec in la ruac gat nyɛ kɛɛl piny liek ciɛ kɔ gat nyɛ kɛɛl piny di̱i̱ŋ. I can even pronounce him very well. Kuec jɛ wä ba pronounce i̱ di̱i̱t i̱ gat nyɛ kɛɛl piny di̱i̱ŋ ciɛ kɔ gat nyɛ kɛɛl piny liek. Mi luni wä gat nyɛ kɛɛl piny liek jɛn thilɛ nɛy ti ŋuan nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔn i̱ cal kɛ gat jak ki̱i̱r kɛn kɛ nɛ kɔn. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ ba la̱r kɔn ɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɛn ɣöö wanɛ kɛ wä nhiam kɛ la̱t guuri nɛy. Gua̱a̱th ti̱ti̱ nɔ kuŋ inbox. Mun ni ɣöö min dee la̱r yɛ kɛ kui̱ gatdädan ni Puɔl Bi̱i̱ ɛn cɛ lat. Jɛn puɔ̱ny rɔy nan cɛ lat ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala ti diaal in kɔn tin wee wä tekɛ kɛ report kä mɔmɛndan kä tɛɛkɛ ram mi ca rialikä mi wä kua kɔn diaal kä jɛ. Ram mɔ cieŋ ca bɛ puɔl ca bɛ anɔn kä social media. Ɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ben kɛn ti diaal a ti kɛn wä kɛ gua̱a̱th kɛl. Lakin rɔy nan ca lat yɛ gatdan ni Puɔl Bi̱i̱ ɛ thuɔ̱k. Luakä kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ jɛn ba gaat kɔn ba kɔn moc. Ba kä wä rɛt. Ciökiɛn ci buɔ̱ɔ̱rkiɛn cikɛ bɛy. Mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ lär tɛth kä lɔaac kä Kuoth Nhial la̱r na Kuothdan la̱r na jɛ tɛth lɔaac kä gatdan rɛɛdan ɛ ca man ca nä. Kä ca moc kɛ buɔ̱t. Ruac nan ca lat aŋänä nɛn yɛn video nan cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ. A cɛ yio̱w tin kɔn in cia ka̱m jɛ cɛ kɛ käm ni kɛ tetdɛ. Rem na pal lan kɔn manä dapä diaal kɛ ɣöö dho̱l ɛnan bɛ la kuɛ amä bum. Bɛ la kuɛ amä bum in bi kɔn lätdä kä a wek kɛ wä nhiam. Gat ɛnan Kuoth ala Kuoth wec ciɛ Kuoth cak. Ɛn gaŋ kɔn Kuothdan. Gat ɛnan bɛ ti bumbum bɛ kɛ la̱t kä bɛ la kuäär kä South Sudan. Dho̱l ɛnan in ca man ca nä kä ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛl in gɔaa thi̱n ɛ ɣöö jɛn buɔ̱tdɛ ciökdɛ kän ɛ tööl. Ciökɛ diaal kɔn ɛnɛn yɛn kɛ ca ŋɛɛr ri̱ŋ. Bɛ kɛ pi̱th kä kɛ gaatdɛ. Ŋän ci lɔcdɛ tɛɛth ɛ cɛ tears of joy cä kɛ ciɛt. Mi nɛɛnɛ jɛ mi nan kääp ɛ yio̱w tin kɔn ɛ cia ka̱m jɛ kɛ tetdɛ. A liak tekɛ Kuoth Nhial kä a liak tekɛ Kuoth puɔ̱rä. Rep a palun kä jɛn bɛ la kuɛ̈ɛ̈ kä man. Dho̱n ɛnan bi Kuoth ɛ jak kɛ jɛn bɛ tek. Ci lɔcdɛ cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ la nan lät yɛn yɛn ɛ ci naath kä jɛn wa wä nyin kɔn diaal thi̱n. Thilɛ gua̱a̱thdiɛn mi wäkɛ thi̱n. Pal nɛ riet ti kɔn ɛ lat kɛn ɛ ti kɔn ɛ ruac baaŋä. Gua̱a̱th ɛmɛ riɛk mi cɛ ben. Yɛn a la yɛn ɛ jäl kɛɛl. Nɛ mɛ riɛkdan ji̱ ram a känɛ lɔcdu buɔ̱r piny kɛ cuɔl luaak ɔ. Läni kɛ ɣöö päl Kuoth kɛ ɣöö ji̱n bi lät. Puɔth a kɛ nɛy ti kɔn ŋa̱c kɛ Kuoth a kɛ nɛy an ram a ŋäc Kuoth a tämɛ kɛ ji̱n wä ki̱t ɛmɛ bɛ lät. Bɛ nɛy diaal kɔn bɛ kɛ luäk. Kɛ ɣöö jɛn dul in rɔɔdu nyɛ riäŋ a cieŋ nhial. Ram ɛnan ci car jɛ wä bɛ tekɛ yio̱w kä baŋni. Jɛn puɔ̱nydɛ jɛ ram ɛnan bi Kuoth malä dee nyin kɛ diaal bɛ kɛ cuɔl jɛ. La̱nɛ kɛ kui̱ Kuɔth Nhial kä la̱nɛ kɛ kui̱ kɛ ŋäc kɔn ɛ gɔaa wä do̱r ɛmɛ te kɔn thi̱nɛ. Ɛ do̱r mi ci pɛrɛ ri kä mi te kɔn tëëk ɛ kɔn ɛ te gua̱a̱mɛ te kɔn thi̱nɛ a jɛ la̱tdan. So nɛmɛ jɛn ɛn ɛ bä la̱r yɛ ɛn a liak tekɛ Kuoth Nhial ci lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Ɛn tämɛ mi la̱r yɛ ɣöö jɛn lo̱k ɛ cak tɔ̱rɔ̱k. Lo̱k ɛ cak tɔ̱rɔ̱k kä ca kɛ ca kɔn bi lɛ nyan. Wec gua̱a̱r ca kɛ kɔn ca nyan. Ci yio̱w ti kut da̱a̱ rɛw rɛy yio̱w ni tëë kɔn ɛ canɛ thol cikɛ cop kä jɛ. Kä jɛn ɛn täämɛ ŋuɔ̱t ɛ still kä yio̱w ti kut da̱a̱ rɛw kɛ ɣöö thilɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r rɛy dhɔaaran kui̱kɛ. Duundɛ ɣöö ci waŋ tëëkɛ cɛ jɔɔy. Ɛ jɛn ɛ nɛn yɛn ɛmɛ naan cɛ yio̱w kɛ cɛ kɛ käm ni tetdɛ jɛn. Aleluya. Cɛ yio̱w kɛ cɛ kɛ käm ni tetdɛ jɛn. Lo̱k ɛ cak tɔ̱rɔ̱k. Ɛ wun ɔɔkä. Go̱o̱rä ni cak ya̱a̱ŋ ti ŋa̱c kɛnɛ juɔ̱ɔ̱k ya̱a̱ŋ kä cak tɔ̱rɔ̱k banɛ kɛ kɔ. La̱tnɛ rɔɔdan thi̱n. Ɛ mi ti kɛ la̱t gɔɔydɛ mɛ ti thi̱n ɔ. Ku rɔɔdɛ commit kɔ bi yio̱w ti 50 bi kɛ la läth ɛ gek kɛ kɛ kui̱ gatdä nɔmɔ. Ci ti kɛn kɔn in dee go̱r dee lar kɔn Kuoth malä ku te kɛɛl kɛ yɛ pi̱th kä yɛn diaal. Division 20 ŋuɔ̱t ɛ kɛ mɛ bumɛ. Bum nɛ tet ɛn ɣöö jɛn Bor Cäär. Bor Cäär. Cɛ rier kɛ kɛ jɛn gua̱a̱rdan lakin ŋuɔ̱t ɛ rɛy dhuaaran. Nɛ kɔn te kɔn ɛ lat kɛ ruac ɛ kɛn cikɛ ji̱ ka̱c kä Mɛr Nyandɔɔ ciɛ gua̱n ka̱cä. Okay. Ca ŋä nöŋ duɔ̱ɔ̱r kä ram ɛ dan ɛ naŋ duɔ̱ɔ̱r bä cɛ thuɔ̱ɔ̱dɛ cɛ lat lakin kä ŋa̱cni jɛ ɣöö mec dee kɔn ɛ ya käp thilɛ Bor Cäär rɛydiɛn. Jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɔ ci tekɛ gapɔ. Jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Kɛ kui̱ kä mi ci ɣän jɛn min canɛ nɛn ɛ thuɔ̱ɔ̱. Ala wä jɛn wä rɛw kɛ wi̱i̱dɛ. Lakin ŋot ɛ kän jiɛɛr ɛ lɔkä. Plan yɛn kual lat ɛ kɛn go̱r kɛ bikɛ wä kɛ duɔ̱p duaar. Kän duɔ̱p duaar ɛmɔ. Ba dɛm di̱t ba jɛ thi̱n. Ti kɛn kɔn ɛ bɛ nöŋ yɛ Kuoth malä ku te kɛɛl yɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛ bä bä raar min bia liŋ kɛ rɔ kɛɛl. A ɣöö ɣän tɛk a appointment ni yɛ tuɔɔni pan ŋäc yɛn ɛ ɣöö tëë rööl ɛmɛ tëë bɛy bɛy. Thilɛ mi cɔal wä mi̱th duɔ̱ɔ̱r mi tɛɛkɛ mi lätdi la wi̱ni thi̱n. Ca jɛ ŋäc ɛ ɣöö ŋära mi ta̱a̱ rɛy riɛk kä gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n lakin tɛk a appointment ni yaŋ la thi̱n ti bä la ja̱ny ɛ jɔ̱ɔ̱r. Bä la ja̱ny ɛ jɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö thaak ni kiɛn kɛnɛ thaak ni kä ti kɔn jäl kɛ ŋän täämɛ. Kɛnɛ thaak ni kɔn gua̱ckɛ. So bä la wakä appointment tɔ̱tɔ̱ mäni wä kɛ wä thuɔ̱k lakin bikɛ thuɔ̱k kɛ Friday. So la liɛp aŋä mäni ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ben kä yɛ Kuoth malä yɛn diaal kɛ puɔ̱ny luakä kɔ bia ciakä nɛ kɔn pi̱th kä yɛn diaal kä banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl ti wek kɛ ben tɔ̱.